Lomndeni ufaka ingubo emlonyeni. Excellent Mlangeni akasekho emhlabeni. Lomndeni uthi watshelwa ngekushona kwakhe emva kwema-awa kwentekile. Kepha uhlala endzaweni longafika kiyo esikhatsini lesingaphasi kwemizuzu leli-15. Nendvodzakati yawo ifundza kuyo yona lenyuvesi. Lomndeni ufuna timphendvulo. University ifuna ngabe isifonele early. Yathi buyani nibone umntwana wenu nanguwile la. Kuthi kufika ama-ambulance sesilapha ngoba 15 minutes drive. Usuke wayidrayiva uye lapha. Kodwa university itendele yona ngaphandle kwethu. Lomndeni uthi kubitwe bomasingcwabisane ngaphambi kwekutsi watiswe ngalesigameko. What were they hiding? Because they wanted to take my child without me seeing him. Lenyuvesi iyatiphikisa letinsolo. Itsi lomfundzi ushone ngensimbi yesiphohlongo ebusuku emva kwekutsi labanye bafundzi nebesimo lesiphutfumako bazamile kumsindzisa. Staff members we-university safonela ama-paramedics, bathatha isikhathi kancane, bafike around ngabo 7:30. Between 7:30 na just before 8 o'clock bebazama ukumsiza, but unfortunately around just before 8 basitshela ukuthi umntwana ushonile. Mlangeni uchazwe njengemfundzi lobekahlakaniphe kakhulu futhi bekalindzeleke kutsi abhale liphepha lakhe lekugcina lekuhlolwa evikini lelitako.